Sudah mulai bertelur ini. Kucing yang lucu. Ayo main di belakang, ayo. Ayo Jessie. Main di belakang. Kamu melihat burung? Kamu lihat burung itu? Burung yang bunyi-bunyi itu? Bubu? Iya, Bubu. Lihat di badanmu ini. Ih, rumput-rumput. Punya rumputnya. Dia lihat burung. Dia lihat burung itu. Ini itu. Kita lihat ikan dulu. Aduh, kucingku, kasihan ini kucingku. Lihat matanya. Kenapa ya kucingnya ini ya? Cantik ini. Cantik ini. Ini ganteng ini. Ini ganteng ini. Lihat ikan cantik, ikan cantik. Jangan nakal sayang. Oh, ini. Sini. Loh, ini ada yang bagus ini. Ini juga bagus. Kamu ikut. Sini, ikut sini. Udah mulai beda warnanya. Ini kendut-kendutnya. Apa ya? Apa mana ya Jessie? Sini, Bubu. Roh. Kamu naik di sini ya. Kamu kan sudah lama nggak manjat, si Bubu. Ayo, anak ganteng. Nggak boleh turun. Ayo, anak ganteng. Kamu kan suka main begini. Sayang. Ayo.
Kita lihat di belakang ya. Apa sudah ada yang masak ya? Ini belimbingnya. Belimbingnya sudah ada yang kotor sayang. Wah. Kamu kok guling-guling di tempat yang kotor. Aduh. Bobo. Ayo, enggak mau saya. Mama enggak mau kamu kotor. Sono kotor. Aduh, enggak mau. Aduh, enggak mau kotor. Kotor itu tempatnya kotor, enggak mau. Lihat belimbing. Belum matang. Masih kecil. Aduh, Bubu. Nggak mau kotor itu. Mama nggak mau. Sini, Bubu. Aduh, nggak mau. Kotor. Sana. Shh. Banyak ini nanti. Mudah-mudahan tidak ada angin. Bubu nggak mau kotor. Bubu. Padi ini tuh teriak Bubu. Sini. Kamu jangan guling-guling di sini. Ini tempatnya kotor, Bubu. Aduh. Cubit. Bikin gemes ini kucing ini. Berbunga. Yang berbuah. Aduh, kawan. Besar. Halo, kucing kecil, kamu jalan-jalan ya? Cantiknya, cantik juga. Ada burungnya. Sudah bertelur. Merah. Ini sudah beranak. Ini burung takut sama sekali.
cacing buat makan ikan kecil. Cacing. Oh, basah kamu nanti. Basah. Dan kita berjodoh. Ini sudah besar ini. Belum waktunya kawin. Di sini. Yora. Yora sayang. Kamu bersedih, Nak. Kamu Lulu yang manis. Lulu yang manis. Sayang. Lulu. Muap. Lulu yang manis. Jangan bersedih, itu adikmu yang bunyi miung-miung itu. Kasihan lihat. Ya Allah, kok jadi begini ya matanya ya? Kok tambah lama kok tambah begini matamu sayang? Kecil. Kenapa ya? Ini mulai dari lahir loh begini. Kenapa ya? Gara-gara mau dibantai bapaknya ini mungkin. Sayang. Lihat ya. Lihat selalu ya. Bosku. Tapi nggak sakit, tapi ini nggak sakit. Gara-gara masih bayi dibantai bapaknya ini.